Kirang tangli romano, chairana buksai mano, hamya ye thangha wngkha ba. Tongradi, tongradi, payakho. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tai kaisa norokni bagwi Kaubru official music video no twiwi explain khainani thangwi tongo. Norok nai tongni in video no puilani simi paithak jora. Chwng in video ni bisingtwi saimalainai. In Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Tai in Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai aborokbo chwng in video ni bisingtwi kaham kheno saimalainai. Norok nai tongni video no puilani simi paithak jora. Phani khe bayapsong chwng puilano saimalaino starring o sab sab tong. Starring o tongo Sonoraj Debbarma tei Selina Reang tei Simon Debbarma. Phani khe bayapsong tabuk chwng saimalaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha B Meska tei Nobin tei Manoj. Phani khe bayapsong chwng tabuk saimalaino cinematography o sab tong. Cinematography o tongo Mwchang Photography. Phani khe tabuk saimalaino choreography o sab tong. Choreography o tongo Hamsoti Reang. Phani khe tabuk saimalaino music o sab tong. Music o tongo RBL Bro. Phani khe tabuk saimalaino lyrics and composer. Lyrics and composer o tongo B Meska. Phani khe bayapsong tabuk chwng saimalaino makeup artist sab tong. Makeup artist tongo Lucky Chorkhi Reang. Phani khe tabuk saimalaino product o sab tong. Product o tongo Khatungma Production. Hinkhe bayapsong norok in video ni bisingtwi kaham kheno sai mankhna. In Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phaidi hinkhe tabuk saimalaino in Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel o nugwi mannai. In Kaubru official music video no chwng nugwi mannai Khatungma Production YouTube channel o. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo in Kaubru official music video ni teaser eba trailer rokno nukya khoroknwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang ri phano thangwi nai mano. Hinkhe bayapsong video no nugwi bahai nangjakha comment box o comment khai sadi, tai video no nugwi chajagwi tongo hinkhe video no like khaidi tei norokni logi rok bai share khaidi. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon o sinwi all o press khai nadi. Tamni hinkhe ang jephuru kwtal kwtal video upload khaio aphuru no jotoni se swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswkno, haino hai malai phino norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.